Teiso vi we, Jisu Khrista u rhakelie za nu, thie uko za nu krotho Sunday, vor keba pete siro, online nu kehou keba pete, u kenei nu zelie we. Therie nu uko tsali puo chü di keze Niepuu rüsuolie nu ba, tsali khu 149, Tsaliko 43 nu pukecü tsiu, puo tsali kesa puo pie a tie nu shüwate, uko Kepenuopfü ketshe tsali, si. Tsali khu 149 a melou nu tsali ca puo ba, pete keze di kelietuo me. Uko cie tsali kenie chülie nu ba, kerieu liro, uko phou puo, sie phou puo, süsie kesie so di chorus puo, kekhrie la we keze puo te kecüu chütuo. Phou puo, n mhatho tsepie phou kekreiu ki shütuo, sidi n mhatho kezhako pu pesishütuo. Sie Kolosiko 3:14 nu ngukelie, mha pete ki rei kekhrie chüdzielie. Süu mha pete pha kesapie keze puo chü balieya. Si, u keze di pete se thalie di rüsuo chülie khu 60, phou puo, sie phou puo kecü kelietuo me. Puo peteko vi tsei. Tetsoukeshü puo pushü, rünuo ketuoko mengushü, themia pete n pfhe kelho. No ca va kha hie tsüya, n dzie kelha kerei keba, pete mengu chü tsishütuo. Puo sie puo n tsetuo, n mhatho kezhako bu pesituo. N kedi kechachie batuo, n rüvie thepu pete nu, Jihova die pete dietho, puo mhatho peteko vi tsei. Puo sie puo, puo sie puo n tsetuo, n mhatho kezhako bu pesituo. N kedi kechachie batuo, n rüvie thepu pete nu, Jihova die pete dietho, puo mhatho peteko vi tsei. Kekhrie la we keze puote, kekhrie la we keze puote, Kepenuopfü Ruopfü nu we keze puote, kekhrie la we keze puote. Keze Jisu, keze Jisu Khrista tselie. Puo tselie puo mhathoko la, keze puo chü kekhrie nu kijü pesike, kekhrie la we keze puote. Va puo sa, kekhrie la. Kekhrie la we keze puote. Kekhrie la we keze puote. Kepenuopfü Ruopfü nu we keze puote. Kekhrie la we keze puote. U kecha chülietuo we. Teigei keba, hieko pete kekhrietho a Puo, kemesa Puo Jihova. N pezie we, no puotei kevi hau nu hieko pete rei kela ze vor di n kerüsuoki nu sülakelie la. Thie hieko haki hanu zanuo krotho Sunday pie ba zhie. Niepuu pete la n pezie, no japie Niepuu peteko rei tsücie. Siro kehou krüchü kevor sedekeshüko rei rükra ba. No ja phipie uko mhatho mho gei shü vorlie zhie. Vorketuoko nu zo shierei Niepuu no ngumezhie di, krothoko rei khruohishü di, n medo nu mu puotou nu selie di, se kehou chü kemeti se bakelie chücie di n ki chaya. Siro Niepuu hieko peteko rei haki hanu keze Niepuu, tsiedo vorkebako Niepuu hieko, Niepuu n la nu vorkelie zo, Niepuu mu hieko pete vorkelieko haki ha siro online nu kehou keba peteko süko rei peteko Niepuu se di n ki vorya we. Themia thachü süla Niepuu hieko mhodzü nu tso mo vajo kekrütuo lievi mu, ngumezhie di Niepuu no va pie hieko tsü di, mengu di vorkelie peteko bu nu, Niepuu n ze kese phrelie mu n theja ngu phrekelie chücie. Siro vorlie kemo rei kekra batuo, huomia kechükenyü chü kemezhie ba, Niepuu no süko rei ze ba di uko khruohishü, uko bu n geinu rüliliecie. Siro no u khrie ba tsü Niepuu no thapie kieshücie, sidi u bu u ba zhü nu rei u nei baliecie. Siro huomia chazou n zapu chütuotuo. Mission lie nu rei mhachüketuo kekra ba, no uko se pezha phreliecie di chaya. Siro vorlie kemoko rei Niepuu no ngumezhie di hieko süko ba rei rükraya mu kehoura puo tuo shierei, kehoupuo chütuo zo shierei, Niepuu no ngumezhie di miapuorei khapie kesuo dzie nu shüwa hie. Derei peteko rüchü mu ze tuokelie chücie di chaya. Siro Niepuu hie nuonuo nhicuko rei se di n ki vorya. Niepuu no uko ze ba di uko kekhalie, Niepuu uko class nu ba, no ngumezhie di uko seliecie. Uko bu nu kepethamia die, siro n dieko rünyü nyü si, si nyü si, Niepuu mu n die ze nyü si kecü melupie tsücie. Japie uko kepethako pete rei tsücie, hie nuonuoko kepetha la uko bu theja kerükrü rei ngucie kecü süsü rei chaya we. No mhasi pie uko kethu chüshü, Niepuu, keshürho rei khashü, Niepuu mu kenei keko theja, Niepuu pie uko pete kethu chüshücie di chaya. Siro tsie hau nu hieko pastorsko la rei n pezie we, hie neiya we kecü süsü rei Niepuu no japie uko peteko rei tsücie di pastorsko la cha. Siro service monyü staffko, kehou staff pete rei. Siro Niepuu department krotho kekrei kecü se keba peteko rei. Siro Niepuu ngumezhie di no n thuo khroshükelieu chülie mu tsüphrü pete, associate tsüphrü pete rei Niepuu no ngumezhie di japie tsücie di chaya. Siro hieko Niepuu haki hanu hieko tsüsie hieko kerüsuo kehoucie hau ha rei pie di n ki vorya ho Niepuu. U nei si di n zapu chüshütuo do tsü pevor be. Niepuu puo sie puo puo di kerüsuo mhathoko chü votie, no ngumezhie di therie nunu thela ketso se di Niepuu medo chüliecie di chaya. Siro Niepuu haki ha hie nuonuoko ketse kerüsuo tashükethako la rei n pezie thorlie. Niepuu no uko se pezhacie. Hieko uko la nu, hieko nei, hieko nu mvü di kerüsuo mhathoko rei chülieya le. Ja phipie uko tsü Niepuu. Siro service monyü Niepuu no ngumezhie di kekreiko ketho die phrüshüketuou shierei no khroshülie. Kenei zapu chüshüketuou shierei khroshülie. Kecha krüta chüshüketuou shierei no khroshülie. Siro Niepuu zapu tsali chüshüketuo pete rei Niepuu no ngumezhie di khroshükelieu chülie. Siro traffic sekethako shierei, audio visual sekebako shierei Niepuu. Siro kehouki chü kemesa ketso kezivi keshü peteko rei Niepuu kengu mhatho, ngukemo mhathoko pete Niepuu n zayie la nu chü ba zolie, süla nu no ngumezhie di selie mu pete japie tsücie di chaya we. Siro bahurei hieko Niepuu kepethapfü n ketho die se vor di pethashüketuopfü la rei Niepuu se n peleshüya. Niepuu puo kelhou la rei n pezie, no ngumezhie di Niepuu puo seliecie. N kemesa Ruopfü bu puo kethu chülie di puo bu pu menuo pie hieko kerünyü peteko bu rei theja ngucie. Siro rünyülie di khawa hie derei se lhoukecüu nu hie bu hie khala kesa phrekelie chülieketuo la no ngumezhie di peteko rei khroshücie di kethashü la khapie n peleshüya ho. Siro Niepuu ler di ba di kehoukeshü peteko bu rei theja kesa ngucie. Kevor ki we Niepuu kikemhie di vor shi, n thuo kesi ze Niepuu hie mia puopuo kecü rei hie thuo hie rüli kesi zo. Derei ler di kekrotho n ze kekrotho kecü nu, n rüsuokecü nu theja ngukelieko se, u nou le me, siro Niepuu u kethu kelho chü di la pakelie chü phrecie. Siro Niepuu ngumezhie di n kekhrie ngukemezhie kezhako, siro n dieliekevi hako ha se di hieko ngukelie rübei zo mo derei hie khie hie mhura rei keyieshü morosuo ba. No nunyü pie peteko rei tsüshü di hie bu tuo la pakelie chücie. Therie nu thela ketso n bu medo chülie mu se n zayie chülie siro peteko rei khroshü japie tsüshücie di hie pete keze kenu rhei di kelakelieu Jisu za nu chashüya we. Amen. Puotei kevi hau ngu lakelie la, Ukepenuopfü thezie molie kenjü. Süsie u kehou rei, mu zanuo krotho rei, kepezie pu molie kenjü tha, hieko keze di zanuo krotho kechü, a kikru vo petsatho, derei tsiedo zo shierei, zanuo krothokoe privilege hau se a tsü lashü di, a bu share a ki hanu, sharing teipuorei ngu laliekezhü la, Kepenuopfü pezie u kehou mu u zanuo krothoko rei pete pezie we. A zo tsüwe, hadzü rei, kediu mhie di lhou shierei si pushüwate, thie süko pu la lhote, derei kenanyü di Khristamia chütuoyakezha puo zo. Vor di, bahurei, u UBC nu vorkelie, cierei kenanyü lataya zo, ritual Christian puo, nominal Christian puo mhie lataya zo. Derei, u UBC vorkelie nunu, hanu u rüchükelie, hakoha, mu hanu theja ngukelie pelekecü a hako kro puo se uko keze kezashünyü. A kedipuo la hako se kezanyü tha ga iro, a thuo a kele nu, a zemia rei a mhie ta zhü nhie, a sizü puo nunu letaya, mu süla a sürheiu nu keza rei taya, derei nieko bu mhale kemezhülie nuya. A la zo zowe, mu sü ze di cie puketha kemhie di, u zemia kro puo rei a mhie nhie chü pele mu, uko nuonuoko, puotei puotei ki pu siya zo, derei uko nuonuoko, hanunu, u se sierkelie bahurei, Sunday school, mu sünu, petha bayakezhako ha. Uko struggling concerned parentsko la we, si pevi se, puoca nyi se, mu hauha, mu a kinumia hienie la rei, hauha meyie se chü puo we. A hau rei, kehou kro puo nu, u thepfumia kro puo nu puotei ngukelie ki, hau rei, menga mo zo di, khrie mo zo di, se kezashüya. Kehou nu vo di, theja ngulie we, ikecü puotei kecha, rüvo di, mia kediu mhie di theja ngulie zo pu puya shi, idi sürei le zo vor. A hadzü rei, share haki nu, puotei puo ngukelie nu, a la zo zowe, drastic personal encounter with Jesus, sicü ze kese mo. Derei, thachüthor zo shierei, puoca puo za rei u khapie se Kepenuopfü, puotei pete nu morei, süko nu le pesüshüyakezha ki, ketho die nunu, vor kehouki nunu, mu thepfu krotho nunu, u ta chükelie, a ro sizü puo nu ta zhüyakezha puo khro haki hanu a zhapu rei khashü. Uko kepethau Reverend Keneilie Vi, puo la par di a kepele cau zo shierei se hienie keze kepukelie chüwe. Thie, vor di, bahurei UBC nu, kehou mengukelie, kehou nyükecü, kehou mengukelie. Süsie, u tsünuoko, ze di kehou ki pfhükelie. A la zo zowe hau rei, rese zhü puo. U tsünuoko ze vor di keze kehoukelie, ha rei, rü mo zo, morei keze di, kikru kecha chükelie, morei mhatsükelie, a la zo zowe ha rei rü mo zo mu, Ukepenuopfü la motuo rü hako ha rei, chüre phikecü sü rei experience ya mu, a pete, Ukepenuopfü, we thachü zo shierei, u kecha kelapie se u tsükeba a sürei pele. Thie, mha kro puo pie se di thela nu, u kehou tsüu sü Khrista zo, mu kehou keze kekrotho di ta keba kehou tsüphrü puo kecü, uko meza bayakezha kehou krütamiako. Süsie, puo phi dzie chükeba Sunday schoolko shierei, thenupfüko krotho shierei, thepfuko zo shierei, khriesarüko zo shierei, süko rei pete ki nieko chü ba zotuo derei points kro puo ponder chüshünyü kecü süu sa kezashünyü. Nko mission dze pu phiya, mission activity dze pu phiya mu, nieko ukepethamiako se u za, u ze keza ciemelie bayakezha, dieliekeviu se, sikemo ra, thechü kepetse tho nu zo shierei, morei u zanuo ki keba zo shierei, hakoha bu Kepenuopfü silie morokesuo, hauha pu meya. Mu hau puketha ki mhayo puo u nu voryakezhako, puo phi dzieko bu u nou mvü ba, u chü kethepfu ba, u chatha ba ro, süu nu zo shierei, chü pevi kuo salietuo nhie, tsü pele mu süu la, pie se di nko kehou i ba chakhrie kehou meza bayakezha krütako zo shierei bu, hauha lenukecü, nieko chü ba zotuo, derei hauha lenukecü se nieko ki chashüya. Tsie, uko zuopfü khor hakinu kecha chükeshü, mia kro ca kenieu tse, tsie khor hakinu uko zuopfü khor di uko la chakeshüpfü, puo kecha nu rei pukeshü mu uko pete si ba süu sü le baya derei, a si tso motuo moro, uko laki puo le kejülieta mo keshi. Mia kro puo la nunu behind the screen, uko kehou chü mhie di kehou puo baya. A pete pu tsolie mota mecie derei thakie puo traffic kemhieko, mu süzo kemo mia kro puo la nunu, mhachü kemesakeshü la nunu, morei ngukemo mhatho chükeshüko la nu uko bu, hakoha kehou di, chü mhie di kehou pfülie balieya. Süla, hakoha zo shierei uko mhie di kehou nyü, Kepenuopfü dze si sakuo nyü, u kepeleu nu ruopfü tatie, khe keterhü merü sürei chüzhütuo, süla hakoha la rei uko teicie pete si votaya, morei thekhrü se die si votaya, sitaya ro sü, süko ra la rei, u kehou mezayakezhamiako bu süko la rei, lenukecü a sü rei se kezashüya. Süsie, hauha, a si tso mo di pu thatalie vi se, derei, keze kehou puo chükeba pete rei, nyi ketuo, pete rei mephru mevu ba zoya mo. Süsie pete kesia mephrie, pete khunhie puo, morei khunhie puo, kejü kesiamia chü phrie zotuo. Mu, uko tsie practice mhie ro, u kehou nu huomia u tei vota zo shierei, zile se, pete khrie zie se u ra vokecü sürei ba. Derei nko donu, tsüphrü kro puo, u themia mo zo shierei uko ze tsüphrü chü ba ro, morei u themia zo shierei kejüko tsüpfü la u ra rei ze volie rekecü sürei balie vi se. Süla süko la rei mekhru chü puo, u krütamiako le ba mecie derei a sü si tso kemo la nu, sicü puorei le rei vi nhie, ikecü sürei se di u kehou mezayakezha u krütamiako remind chü sashüya. Thela nu, azuo bano John khor hakinu phrükeshü, Muslimmiako Saudi Arabia dze phrükeshü tsünu a, puo phrükeshü geinu, kecha chükeshü geinu, süsie uko kecha, uko tsiedo kechako nu rei sü ba a sünu puo ni puo sa pushünyü. Uko pete si phre ba uko kijü nu themia hakoha krüthorlie kezhü mu tsie rhiu nu vo ro uko pecha mo di, uko thuo thie vor di kehou chü mhie ba puo ha zo shierei, chülie retalie kevi. Teicie 17 ki uko nuolhou, u Nagamia nuolhou zie patalie kevi. Teicie 24 ki uko die kenie khotalie kevi sü rei nyü ta zhü, uko mhale kesa phre khe. A thela nu ketho die puo phrü lie di sü se puo thela shülie nyü. Tsaliko 84 khusokhu 1 mu 2. Tsaliko 84 khusokhu 1 mu 2. Ukepenuopfü rüsuoki kemengu. N keba chüu kide u nei shi? Harie krodiko Jihova. A ruopfüe Jihova kitie zhako menguya. Mengu pie phisieya zo. A melou mu a chüe kelipie rheikeba Ukepenuopfü kieya. No pezie. Puotei kevi hau la, Ukepenuopfü pezie we. Siro, a zeu Neilasa puo zapu kevi tsüko la puo pezie. Tsiedo, uko UBC Delhi nu thukeba kemhie di, uko Muslimmiako la chakelie sü chünyü. A phrükeshütuo. Islam nu kepethayo cayie pengou baya mu Muslimmia kelhou nu hako medzikelie meyie seya. Cayie kemeyie puo liro Hajj pilgrimage, mu hau liro Muslimmia pete bu u kelhou nu va puo rüve se Mecca nu vo morosuokecü. Tse teiki Muslimmia million 2 kezhie Hajj pilgrimage rüve chü Mecca nu vo ba. Zha pengou tei hau nu Hajj rüve chüketuoko nanyü zho medzi morokesuoko chü di Allah nei chüya. Mecca nu liro Saudi Arabia nu ba mu Muhammad kepenuo thechü di puya. Thedze nu sikelie Muslimmia rübei Mecca nu volie kevi si zo si. Teicie kepra kijü peteu nunu Muslimko Hajj rüve chü voya. Hajj rüve hau tsikelie ze di Saudi Arabia nu Muslimko tseki Eid al-Adha, Festival of Sacrifice, ikecü u nei ba. Hajj rüve chü vokebako mu kijü peteu nu Muslimko Eid al-Adha hau nei di, khunuoko dukhri pie rüsuo chü, mha khapie kejü ketsopfüko ze kezha, mu kekhriemiako ze kekrotho kecü chüya. Hajj liro Muslimko vo kese kengukecü kezhatho puo, mu mia kekra liro rüve hau nu u kelhou nu va puo volieyakezha zo. Hajj rüve hau nu Muhammad siemedzi di nanyü zho kropuo chüya, mu hako chükecü puoca kropuo baya. Muslimmia pete bu chü morokesuo la u kephoumako valieketuo mu kechachie kerhei ngulieketuo la, mu puo ruopfü kelhou nu Allah penuo salieketuo la. Hajj rüve tsikelie sie Muslimko u kinu la voketa mhodzü Medina rüna nu vo la voya. Islam nu liro Mecca sieu Medina üse kemesatho rüna puo kecü puya. Medina nu mha kemeyie kropuo ba, Muhammad mekhru chü, Islam University mu mosque se baya. Süla Muslimkoe vo thechü hako rei mehoya. N kecha geinu Ukepenuopfü rüvemia chüketuo hako chü kedi shülie vi zo. A kechaca nunyüko phrüshütuo, sidi uko mechü kecha chükelie süsü chülietuo. Ca puo ro, Muslimmia kethou pfhü tuoyakezhako bu Jisue uko kelakelieu zokecü silieketuo la chatuo. Kenieu, Jisu Khrista bu puo thuo puo khapie Muslimko pengushüketuo la chatuo. Seu, Muslimko bu thenu khrüpie kethou rünyülie di Jisu kekhrie mu kejo vakelie uko pete la ba zokecü silieketuo la chatuo. Dieu, Hajj rüvemiako Medina nu vo Muhammad mekhru mehokecü teiu nu rei uko bu Jisue rheilakesieu mu uko siedze kemerüu zokecü silieketuo la chatuo. Pengou, Muslim kepelie la thetho chüyakezhako bu Jisue chau kethou mu kerheirou zokecü silieketuo la chatuo. Sorou, Mecca mu Medina nu Khrista kepele kehou kemeti puo bu kro parlieketuo la catuo, puoca 6. Süsie uko cie zapu chükeshü uko zeu Neilasa kezakeshümhie di nünyü tsüu sa di pete kenou rei ba di uko mechü kecha süsü chülie thienyü. Kekhrietho puo Jihova, n pezie we, no Niepuu tsiedo zo shierei, a hie bu a Niepuu khriemhie zo di vor a Niepuu n rüsuo bakecüko la zo shierei, n pezie we Niepuu. No Niepuu tsiedo hie kehoue Niepuu Muslimko la cha ba we, bau shierei tsie teiu nu uko rüve Hajj pilgrimage chü di vo di Mecca nu a Niepuu, uko a Niepuu ketho puo pfhü nyü di a Niepuu, n pfhü tuoyakezha süsü la zo shierei a Niepuu, no a Niepuu hieko kecha kemengu, no n thuo uko pengushü, mu uko bu kethou siliekecü Niepuu nguliekevi süsü cha krüpie uko tsücie. Uko bu rei kechachie kemengu puo kethou pfhütuo kecü kemhie, Niepuu no n thuo uko khruoshülie, a Niepuu n thuo uko pengu pesishükelie süsü chücie. Uko bu Medina nu vo Muhammad methuo mehoketuo teiu nu shierei, Jisue kelakelieu rhei sieketau, u kethou süsü uko bu silieketuo la, hieko Muslimko la cha ba we, Hajj pilgrimage chüketuoko la rei shi cha ba we, siro a Niepuu, Mecca nu, Saudi Arabia nu, Mecca, Medina nu, Niepuu n kemele bu kru parliekevi, no Niepuu, hieko kecha se vo thechü Mecca mu Medina nu rei tsokelie sü chüliecie. Sidi n kepelemiu bu kru parkelie süsü chülie thenyü. Amen. Süsie, siro mha kengukecü ki balietatuo, süla luako, nieko pezie rei khorlietatuo mo. Uko kenou rhei ba di mha kenguketuo la kecha puo shülietuo. Kekhrietho puo Jihova, n kekhrieko la n pezie we Niepuu. No hieko kelhou nu hieko ngumeyie thor, n theja kekra se hieko phrü shüyakezhako la n pezie we. Tsiedo rei hieko vor n rüsuo keba mhie Niepuu, mha huoyo rei no hieko gei theja jakeshü nunu kengutuoe se ba we Niepuu. No mha kengukelieko mho n theja bu balie, chü kemesashülie, di se medo chüliecie. Luoko khor kethako zo shierei la cha ba we Niepuu. No keshürho keshürhei theja se uko tsüshücie. Jisu za nu chashü we. Amen. A tsie phrüshüketuo liro, Mhachüko thuthe 2 khusokhu 37 nunu vo 47 ketso. Mhakechüko thuthe 2 khusokhu 37 nunu vo 47 ketso. Puo lha liro 138, 138. Pelelie kereko. Uko hau silie tse, u melou va pechü teilie di sie Pitor mu apostel kekreiko ki, Kezeko, hie bu kedipuo chülie morosuo ga si. Pitor sie uko ki, Hie nu kedilie di nie kehoupuorei Jisu Khrista za nunu dzülu pfü phrelie tse, nie kephoumako valietuo mu miatho khakeshü Kemesa Ruopfü mhaphro nie ngulietuo. Kekreilamonyü phra kezhüu nie, mu nie nuonuo la tsiu kepecie phi nu ketuoko pete la. Tsiu Niepuu Ukepenuopfü puo thuo kiepie puo kitsa shülieketa pete la rei zo sita. Mu puo die kekrei kekra rei se zapu chüshü, mu uko tarho di sie, Kesuo kero phou hau kinu nie thuo nie kelaliecie sishü. Süla puo die u nei kelie khie dzülu pfülie, sidi sünhie mia 3000 mese uko salie. Süko u khapie apostelko kepethadie nu, kepekrokecü nu, niekhrüda bietsekecü nu mu kecha nu sü silie. Kepelemiako donu kelhou zho. Süki themia uko le pevi mu u ngo phita, kekreilamonyü apostelkoe u ngothoko mu zasiko kekra chüshü, siro pelekelie khie keze kro puo chü di u vie pete vie rhe chüta. Uko u vieko mu u nyara zelie di puo ma se vor uko donu tsopfhükebako ba philie. Siro uko teisonhie keze puo chü di rüsuoki nu u tei kha seshü. Uko kinu nu niekhrüda bietse tsü, tsiu u nou mezhü mu u nei sie di mhatsü mhakre i bata. Siro Kepenuopfü tshe mu themia pete mhodzü therhu rei pfülie. Mu Niepuu teisonhie kelakelieko bu uko salielie ba zota. Nieko pezie. Therie nu Jisu Khrista a kelakelieu za nu siro AG Lierie, Lierie Chazou, New Reserve mu New Minister Hill zanuo krotho nunu kenei se di peteko kelhoushüya, online nunu rüsuokeba peteko rei kelhoushüya we. Khuzü puo, Jiesengunuo vor di a ki, a zuo, die kepu n za khapie ba ho, isi di a ki pu. Mu a kikemhie di silieta sü. A mhakipuorei chülie kenjü, a süu chülie kenjü, a melie zotuo, isi di puo die kelashü puo kemekrie ba. Mu puo kemekrie ba, mu a sidi pastor nie ki pu, a chülie kenjü le, isi di mu kekreimia bu pu süro u nei setuo sidi kepu, derei melielie mote, melielie mote, no pu morosuo, Kepenuopfüe cha khrüpie n tsü ba sidi pastor Neino rei sidi a ki pu. Mu a vor di a thuo a pfhü pejükecü süsü rei chü. Derei Niepuu puotei hauha, no a thachü zo shierei khapie a tsü ba liro a rei siro puoteiu se tuo we isi di kecha chü. Mu kecha chükecü ki a kedipuo pupie kezatuo shi süu sürei le sidi kecha chü. Mu sikeba nu Niepuu die phrükeshü sünu a rüchü keba süsü se di mhaca se nunu uko keze kepushünyü. A thie Sunday hauha liro zanuo krotho Sunday isikecü la Christ Centered Fellowship hauha rhei nunu keze keperuo di sünunu kezashünyükecü süsü lelie we. Hieko zanuo krotho bu seketuo hau sikemo mhodzü, sikecü mhodzü, a ki pu bate, puotei seketuo. Mu zanuo krotho bu puotei setuokecü sü pu lakeshü ki, a zanuo krotho nu sü ukepethamia kevi kekra ba mu, kidi uko bu pushü mo di, a za kieshüte shi, sikecü ketso rei le we. Derei Kepenuopfü a khriekecü, kezütho nu liro, a sinner saved by grace, süu zo a kelhou ro. Mu süu geinu Niepuu nu a mhachülie mo zo shierei kelakelie kenei süsü geinu a nei bayakecü süsü a zhapu we. Thie uko keze di kepushünyükecü süsü liro, mhaca seu liro, nu puo kechü süsü, siro ketho die phrükecü, mu kecha, ca se hakoha se di kezashünyü. Kedipuo kemhie di, pelekerieko kikemhiekecü uko kelhou, uko mhatho, süko sü mehoshü liro, u ngo thor zo. Uko la Sunday nhie liro kepethapfü Raviko we, kikemhie di nu Pentecost la dojü shi, sikecü Pentecost ca puoca pu vi se di, u metsümecie di uko bu sünu sü rünyü u nei sekelie süsü chülie. Mu sü khrotsatie mehoshü liro kepelemiako kelhou zhorüli uko mhatho süsü mehoshü liro u ngo thor mu u nei thor. Mhakechüko thuthe 2, 37 mu 47 tsünu ha, tsie uko Ketholeshü kephrüu we phrü kemetsü se shüwate. Süla a cie liro Mhakechüko thuthe 4, khuso 32 nunu phrülashünyü. Mhakechüko thuthe 4, 32 nunu 37 ketso. Puo tsügei cayieu liro kepelemiako mha pete vi rhe chüketa. Süki kepele krokrodiu keze nu puo chüta, mu miapuorei puothuo puo vie mota. Derei uko mha pete pie vie rhe chüta siro, apostelko kuo se di Niepuu Jisu Khrista rheila sieketa zhapu chü bata, mu uko pete rei ngukemezhie thuo supfü bata. Süki uko donu ketsopfhümia puorei jüta. Kekreilamonyü u ki u lie kenyimia süko zelie di zekelie mako se vor, sidi uko süko pie puo, sidi uko süko pie apostelko phi ki khashü, mu mia puopuo tsopfhülie di süko keza lietaya. Siro Josef ükecü Cyprus nunu penuokelie Levimia puo, apostelko puo se Barnaba yakezha, puoca mia chü kethepfuyakezha nuou isi. Puo lie puo zelie sidi rüka se vor apostelko phi nu shü si. Khuso thuthe 2 khuso 37 nu süki ha mehoshü liro, peleliekerieko-e uko kelhou zhorüliko, uko mhathoko süko sü mia bu ngushü di Khrista mengukelie, Khrista pfhükelie, sizo kemo, uko thuo zorei therhu pie apostelko kepelemiako tsükecü süsü, uko geinu süsü ngu pevi selie. Kethodie kepetha nu, ca puou liro, kethodie kepetha nu, apostelkoe Jisu Khrista rheila sieketa, Jisu Khrista Ukepenuopfü nuou zo mu puo rheila sieketa süsü, uko kekuo nei se di nu, uko süsü zhapu chüshü. Mu zhapu chükeshü nu themia kekra pelekelie süsü ngulie. Kepelemiako, uko Mhakechüko thuthe 1 nu siro thuthe 2 therie kiko phrüshü liro, uko mia 120 vo di ki bu lha peso geinu, uko keze kepekro keba ki, Ukepenuopfü u ngo zo di uko kecha chükeba nu uko ki vorkecü uko süsü si phre bate. Mu uko ketho dieu sikelie Ukepenuopfü puo nuou Jisu Khrista ketsekeshü süsü si tuolie di uko süsü, uko nei se mu kekuo nei se di süsü pethakecü süsü, uko süsü si phre ba. Jisu Khrista dieliekeviu pupie zhapu chükecü, Jerusalem nu themia kekra bakecü, themia puorhi kekreikecü kekra bakecü siro, Pentecost teiki seyie kekrei nunu, rüsorünamia chü di mia kekra vor bakecü süsü ngulie. Mu uko vorkeba sünu, ukoe nu Jisu Khrista dze pethakeshü süsü rünyü di, u neikelieko pelelie di baptaiz chülie isi. Mha kesa puorei mo uko hako peteko si phre ba. Derei uko petho, uko zhapu chükeshüu nu, themia kekra Jisu Khrista pelekelie süsü ngulie. Thuthe 2 khuso 42 nu pukecü, Pitor zhapu chükeshü, puo se di puoe Jisu Khrista dze zhapu chüshü. Uko puo tepie gukewau, pele mo di puo tepie gukewau, süsü Ukepenuopfü nuou zo, mu kerhei khashütuo di puo vorkecü, kelakelie khapie themia tsüshütuo di vorkecü süsü puo zhapu chükeshü nu themiako, puo zhapu süsü rünyü di u neilie mu pelelie, mu sünhie mia 3000 Jisu Khrista pelekelie süsü ngulie. Mia 3000 vor di uko keze kepekrokeba, apostle mu kepeleko kepekrokeba sünu uko sakelie süsü ngulie. Süsie rei thuthe 4 khusokhu 4 nu pukecü, themia kekra pelelie si, uko zhapu chükeba süsü nu themia kekra pelelie mu süko lekesie nu mia 5000 rei, mia 5000 mese peleliekecü vor di uko sakelie süsü pukecü süsü ngulie. Niepuu teiso nhie kelakelie bu uko salielie ba zota. Hau chükelie we, thuthe 4 khuso 31 nu, Kemesa Ruopfüu u chupfü tsiu thepfu se di Ukepenuopfü die puta, uko hayo nu ha mhapuo le sashünyü. Uko thie Khristamia di leyakezha, Khristamia di puyakezha, kepekroyakezha, hau nu, Kemesa Ruopfüu khapie u ya chüshüwate, Jisu Khrista pelekelie nhie, Efesako 1:13 nu pushükecü puo sü pie u gei mohor vüshüwate si. Ukepenuopfü nuo chüketa, Jisu Khrista geinu, Ukepenuopfü nuo chüketa süsü thapie uko kieshü. Mu nko rei pele phrelie di, Kemesa Ruopfü u gei mohor vülieketa mia phrekecü süsü, uko si phre ba, pele phre ba mecie zo. Mu hau nu Kemesa Ruopfü kekuou se di uko nu zhapu chükecü süsü. Kepele nu u nei ba zo shierei Kemesa Ruopfüu bu u chü pekuoshü mo liro, u kechu chülie mo liro, süsü tso mokecü süsü ngulie. Thie uko mia puopuo kecü, nhü kechau nu rei rünyülie, u siezanuomia ki rei pushü morosuokecü, sikecü sü dieliekeviu pushü morosuokecü süsü rei rünyülie, chalie. Uko thie Kemesa Ruopfüu bu nu uko hüshü, uko khruohishü, uko chathashü kekuo khapie uko tsü mo liro, uko vor di kehouki nu zhapu chülie, morei kehoulie, u nei selie, Ukepenuopfü die rünyülie sidi laketa süsü we tso mokecü uko peteko rei süsü si phre ba zo. Mu zhapu chüketuo hauha, u siezanuomia ki dieliekevi pukecü süsü rei, nieko kikemhie shi süsü rei, rürü mo. Mu uko ki puketuo süsü rei kikemhie di vo uko ki putuo shi süsü rei, lepie u zie jükecü, sikecü tei rei ze keseya. Derei Kemesa Ruopfüu bu u kechu chülieta tsemetha, we u siezanuomia ki rei, morei u siezejürie, u kikru nu, peleliekemo sikecü, morei kepele nu chü se chüliekemo, siro zukrie melo meze, daru se kekrükecü, sikecü rei kekra baya. Mu Kemesa Ruopfüu bu u selie di uko hako ki zhapu chü sashü morosuokecü, apostleko, kepelemiako, Ruopfü kekuou nunu, Kemesa Ruopfüu bu uko chüpfülie di, uko zhapu chükecü süsü ngulie mu kidepuorei u ngo shi, hauha u ngo thor zo. Hanunu mhaca puo uko le sashütuo khe. Khrista pie u medzi chükelie kehoupuorei süsü no mu a, Kemesa Ruopfüu bu u kechu chü di, Ruopfü kelalieketuo mhatho hauha, uko süsü chü satuo khe kecü süsü se di kezashüya. Mu Ukepenuopfü die hauha we uko chie ba we, uko mia puopuo kecü bu nu, hauha rei le kesashü morosuokecü süsü uko chie ba we. Ukepenuopfü die we u chathashüyakezhau, Chieliko 119 khuso 11 nu, n die pie a melou nu shüliete, a bu n gei kephouma chü moketuo la. Ketho die kephrü kerünyü hauha pie u melou nu shükelie, Ukepenuopfü dieu pie u melou nu shülie di Kemesa Ruopfüu bu u chülie liro, we süsü Ukepenuopfü la lhou pevi shüliekevi, kepele kelhou nu uko tsiedo ketse tsali zhapu nu rei ngulie. N kelhou kekreimia bu Jisu ngulieya me, n kelhou nunu mia bu Jisu silieya me, isikecü süsü ngulie. Kepenuopfü die hauha pushükecü, n melou nu, si, a melou nu shüliete, n die pie a melou nu shüliete, a bu nu n gei kephouma chü molieketuo la. Ukepenuopfü u die u nu bata liro, kephouma chükecü süsü michietaya. Die kesuo puketuo süsü michietaya. Siro kemeda puketuo, sie sielu chüketuo, süko sü michietaya. Kekreilamonyü Ukepenuopfü dieu we u nu baketa la, we kethou pu morosuokecü, kethou nu lhoushü morosuokecü, süsü u rüchütayakecü la, Ukepenuopfü die hauha pie u melou nu chü se chü di uko ketho die phrükecü nu rei u tei khashü, mu kerünyü nu rei u rhie chü di rünyükecü sünu sü, uko süsü nu uko mia puopuo kecü u khasa phreshülietuo khe. U khapie Ukepenuopfü die gei shülie mo liro, mhakipuorei kepele kelhou nu vi kehielie kenjü zokecü süsü uko peteko rei si we. Uko ketho die phrükecü hanu rei kikemhieya shi, teisonhie phrülieya mbe shi, süyo ha rei le sashütuo khe. Teisonhie phrülieya mo liro, uko teisonhie phrülietuo khe. Bible die pengou, uko kinu baya, uko kinu baya. Uko Bible süko sü nu, uko phrülie mbe shi. A kinu zokecü Nagamese Bible puorei baya. Mu Nagamese Bible lu rei lakipuo phrüshütuo, si ba shierei, ciemelie uko Bible lu phrükecü kemhie di phrülie motaya. Derei teisonhie ketho die phrükecü hauha, themia peteko rei merei phrete, merei phre, miapuorei rü bakecü süsü siya mo. Derei u tei khapie ketho die phrükecü hau nu uko khasashütuo khe. Chieliko 119 khuso 105 nu rei pushükecü, n die a phi la mitu puo zo si, a cha nu kezie puo zo isi. We Ukepenuopfü die phrü mo liro kikemhie di u cha ngulieta. Ketho chau, Kepenuopfü chau, Jisu Khrista, u kelakelieu kecü süko rei le pesü sashülietuo ga, Kepenuopfü dieu geinu u kepele kelhou memialie vi mu lhou pevi shüliekevi süsü ba we. Uko mia kicü ketholeshü leshüda hauha, ketholeshü hau pete nu leshüda kicü ba shi tsüsü peteko rei si phre bata micie. Derei mhanu huomia leshüda kicüe ketholeshü hauha se leshüda kicü pie ketholeshü Holy Bible isi di kie ba shi. Süyo ha rei leshütuo khe, a ketho die phrükecü hau meho keba ki a süyo ha rei lelie. Uko süsü rei leshütuo khe. Leshüda kicü ba siro, nte shicü, leshüda kicü ba shicü. A Bible nu meho la kemo ki si mote. Uko mia kekra rei si balie vi, mia huoyo rei si balie vi, mia kekra si batuo. Leshüda 66 ba, kezapie kicü chüpie ba. Kezapie kicü chü ba shicü, se mo die mo kicüte shi, uko süsü rei huomia sitalie vi. Mu kezapie kenie chükeba, ketholeshü keweu mu ketholeshü kesau. Ketholeshü keweu nu ro leshüda 39, Ketholeshü Kesau nu ro leshüda 27 bakecü süsü ngulie. Süla uko hakoha rei le di nu, pie u nuonuoko rei petha morosuoketa süsü, u nuonuoko bu nu süsü rei si morosuokecü süsü bawe. Mia u ketso di, sü ketso liro u nuonuoko süko sü rei pulie mota liro, uko teicie 20, 30, teicie 40, 50, 60, 80, 90 Khristamia chütuote. Mu u nuonuo bu süko sü rei si mota liro sü la vor di mia, uko mia krünuo, mia tsanuo kechüko rei meho latalie vi. Süla, hauha peteko si keba puo zo, derei a hayo ha rei le bakecü la süsü se di kezashüwe. Hieko zanuo krothoko liro, leshüda puo phrüya mu tsie thie liro Mark leshü dieliekevi leshü sü phrü ba. Mu Mark thuthe 6 phrü, hieko last Sunday Mother's Day nhie. Mu hieko sü phrü di, sünu ketherü di phrüya, mia puo bu verse kropuo phrüshü sidi ketherü di phrüya mu sünunu, kerüchüya, discussion chüya. Mu sünu discussion chükecü ki, si kemetsü sako leya, si kebau rei si kebau kezashü, si metsü kemo rei keza lalie, sü puocako pu kemetsü pie kekie lalie, sikecü süsü chüya mu, hauha u nei thorkecü sikecü puo. Mu süla hauha le di a, uko zanuo krotho kekra ba, süla zanuo krotho, colony kekreikecü nu zanuo krotho chükebako zo shierei, ketho dieu phrüshü di, sünunu mhaca puo kezakelie, kerüchükelie, si kemoko bu rei si metsülie, si kebako bu nu rei u neikelie, süsü rei nieko chülie ba mecie zo zanuo krotho kekreiko, derei süsü rei se di kekhro kesa lashüyawe. Dr. Dietho hieko kerüchü keba ki puo pukecü, ketho dieu phrüya zocie. Puo pie n zhü nu rei balie, pie n mi zhü nu rei balie, pie luki haki khapie balie, sidi ketho dieu phrülie rheya zoliecie, isi di puo pu, mu süsü a nei se. A vo va puo training puo nu bakecü ki, hieko keze, phrükeba puo liro, a Bible ngu di, kedipuo la n Bible rhie bapie bata ga, isi di a ki pu, kedipuo chüta ga di a puo ketsoshü, siro puo, ketho dieu sü Bible sü Ukepenuopfü die mesa tsi zo, süla rhiewa suotuo. Sü rhiewa liro no kemesa mote, ketho dieu bie perhu bate, sidi a ki pu. Mu a puo ki pu lakeshü ro, a phrü ba di a rüchükecü rhie lashü, rhie lashü siya le, sidi a Bible hahi di rhiepie baya le. Mu referenceko si mota zo shierei, a hie la vo liro rhiepie kebau ngu di a khruohi lakelie, süsü chüya süla a rhieya le, sidi hienie kerüchü. Rhieshüliecie, isi di Dr. Dietho-e süsü rei pushü mu, phrükeshü ki rhiekelie sü a la zokecü we a khruohiya. Mu thie uko merei sekecümia phreta we, derei theva u family ze di kecha chülie Bible phrüliekecü yo rübei zo mo di, uko Bible kephrü, Ukepenuopfü die kephrü hanu rei, u tei khashü di phrükecü süsü, mhapuo nu morei mhapuo puotei sü ngulie zotuo, uko thuo uko tei chüshülie kemo la nu, ketho die kephrü la merei thortaya, u tei khashülie motaya, süla hayo ha rei se di kezashüwe. Ca kenieu, nu puo kechü, mu kepechü kepekrokecü. Hauha, thuthe 4 khuso 32 nu ngulie. Süki kepeleko krodi keze nu puo chüta, isi. Krodi keze nu puo chükeba süsü, a süsü leshü di, aya, i kemhie di nu. Ketho mo tsü sie Bible nu thupie ba lhoe. Ketho tsü la nu thupie bawate. Krodi, krodi sü uko nie 3, nie 5 sükezie. Teiso nhie kepele nu uko salielie ba zota isi. Mu krodi chü di nu puo chükeba hauha, kidepuorei u ngo shi, nu puo chü di kepekro keba ha, kidepuorei vi shi kecü süsü rei le kesashü. Jisu Khrista se, uko kikemhie di krodi puo chü di nu puo chü ba shi kecü hauha liro, Jisu Khrista pie uko meze chü ketuolieketa la nu, Jisu Khrista silie, pelelie, mu sidi puo si tuolieketa la nu, kepele nu u nei baketa la nu, chü se chü baketa la nu, Khrista pie uko medzeu chülieketa la nu, nu puo chü baketa uko süsürei ngulie we. Thuthe 2 khuso 34, khuso 45, 46, süki ha rei mehoshü liro, uko nu puo chü di Ukepenuopfü rüsuokecü, u tei kha seshü isi, u tei kha seshü, uko kinu nie khrüda bie chie tsü, tsiu u nou mezhü, uko vie pete vie rhieta isi. U nou mezhükecü, nu puo chükecü hau nu u nou mezhükecü süsürei pu sashü. Nu puo kechü geinu u nou mezhükecü süsü balieya, mu süsü meyiethor zo. Niepuu pezie thor we, nko kehou nu liro, uko kehou nu liro, kenei semia rei baya, mhasi sekecümia rei baya, mhanei sekemo rei baya, mhadzükecü rei baya, leshü sikemo rei baya, kesithomia rei baya. Ukepenuopfü kehoue, hahie di uko keze UBC chükeba kidepuorei u nei shi. Uko hakoha la nu Ukepenuopfü za tshe zhü zo, Ukepenuopfü tshe zhü zo. Uko bu nu keze nu puo chü di Kepenuopfü rüsuo bayakezha. Miapuorei khunhie puo puo rüla krei se di par kehou pephroketa, uko sikecü Niepuu kekhrie nu sikecü baya mo. Themia thachükecü la nu u mia puopuo kecü u thachü ba phreya. Derei u thachü süsü khapie Kepenuopfü pelewa di keze nu puo chü di, keze kehou puo chükeba hauha kidepuo mevi shi, kidepuo u nei shi. Uko keze di u khasapie Ukepenuopfü tsü di, nu puo chükecü hanu ha, u khasashütuo khe, kikemhie di nu puo chü salieta, ketsokecü puo liro. Kikemhie di nu puo chülieta, keze nu puo chü baketuoe nu, Ukepenuopfü kekhrie, ngukemezhie, kejo vapie puo nuo puo tsükecü, kejo vapie puo nuo puo tsükecü hauha rei meyiethor zo. A puo kejo va sate, derei a rükra motalie kenjü, uko sikecü rei puya ndie. Kejo valie mo mu sü, rükra motalie kenjü liro sü, kejo valie mote. A puo kejo va sate, derei a rükra motalie kenjü isiya. Derei thie kepele krotho-u nu, Khrista kepelemia chü di lhoukecü hanu kejo vapie puo nuo puo tsükecü süsü meyiethor. Efesako 4:31, 32 nu. Efesako 4:31, khuso 31, 32 nu pushükecü, Ukepenuopfü Kemesa Ruopfüu the pesuo hie, süu nie rhalieketuo teisozhau la nie gei zasi vükeshüu zo. Nieko huoniehuo gei nie nu, nie nei kemo nupfhü nuyie, u nei kemo khubukecü, kegeikecü, mia thakecü, dieko mu nie nou nu mia ngumecükecü pete khawalie, isi. Süko pete khawaliecie sidi Ukepenuopfü hakemhie di pushü. Kejo vakelie, süsie rünuopie huoniehuo tsükecü. Rünuopie puo nuo puo tsükecü hauha rei, süsü rei, a Ukepenuopfü za tshe baya, nko kehou nu, kerei ba keba kemhie di, kesiu shierei, keneiu shierei, kemo shierei, rünuopie puo nuo puo tsükecü, hauha rei ngu baya, süla rei Ukepenuopfü pezie baya we, kidepuorei vi shi, kejo vapie puo nuo puo tsükecü, rünuo menekecü, sügie sühielie mo liro, nu puo chü balie kenjü zo, sügie sühiekecü, sikecü süsü bu nu rei uko gei kra sa parkelie süsü chüliecie. Huomia mehou seya, huomia rüli mamaya, huomia diepu mamaya, huomia diepu rüliya, kekrei phreya, derei sügie sühiekecü hauha pie puo nuo puo khruohi, puo nuo puo tarho, puo nuo puo chü pevikecü nu, uko hako se di Ukepenuopfü za tshe mu puo lie chü sa vokelie chütuo khe. Hako ha sa mo liro nu puo chü balie kenjü we. Ruopfümiau bu nu puo metilie, ruopfümiau bu nu meti bakelieu geinu nu puo chülie, mu sügeinu Kepenuopfü zayie chüliekevi süsü ba we. Nu puo chü mota liro keze kesuo süsü vortaya, uko süsü pete si phre ba, kepfüphrokecü süsü vortaya, shiertaya. Kehou nu handshake chü tha zo shierei, u nei se di pie kezie teshü tha zo shierei, chazou pata liro, a nei motholie, a tsu kejo vapie puo tsülie kenjü, a chüpie puo pekieshütuo morei, sidi thatuoketa, puo nuo puo tha meletuoketa, Sie si lhou chütuoketa, sikecü kemichie rei ba zo, kemichie rei ba zo. Süla nu, uko thie, zanuo krotho chükecü, kehou puo chükecü hau nu, nu puo chü balieketuo hau nu, Ukepenuopfü kekhro, mu ngukemezhie süsü bu ba sa morosuo we. Tsiedo zapu tsali nu, mia bu n la Jisu silie, isi. Thie uko nu puo chü di, mia bu Jisu sikelie hau nu, vor salietuo khe. Kepele kerieko ukoe nu, uko peteu khapie Ukepenuopfü tsü mu, Khrista zapu chükeba, nu puo chükeba sünu, therhu rei mia therhu rei khapie uko tsükecü, sikecü, Kepenuopfü mengukecü, u neikecü süsü rei ngulie we. Hauha meyiethor ba zo we, nieko si phre ba zo, derei kekhro lashüya. A lekecü zanuo krotho chükecü hau nu, kepele keriekoe nu zanuo krotho hauha Pentecost teiki nu sedelietakecü uko süsü ngu pevi selie. Kepenuopfü die nu, kekreilamonyü uko rüsuoki nu zo kemo, Ukepenuopfü rüsuokecü, u tei kha sekeshü, kehouki nu u tei khakeshü, Ukepenuopfü rüsuokecü sünu u kha sekeshü, süsü te mo ba zokecü süsü rei pu. Derei uko kinunu niekhrüda kecükekrieko keza tsü di u nei bakecü süsü rei, uko süsü rei ngulie. Mu a lekecü zanuo krotho nu, bavüdo puo zie kehou hiecie sikecü süsü pie thezho chü morei vi nhie kecü süsü rei le. Mhanu kerüchü ba di a diepu peje di bavüdo puo te isita liro, morei no diepu ba di bavüdo puo te sidi khatuo liro sü khriethor le ndie. Süla bavüdo puo pie thezho puo chü morei vi kecü süsü lelie. Puoteiu le di süsü se kepekro, kepechü kepekrokecü, Kepenuopfü rüsuokecü, puo nuo puo khrie rhukecü, puo nuo puo chü kethepfu, puo nuo puo chü pevikecü sünu, bavüdo puo zo, kehou hiecie sikecü, süsü rei khashü suo nhie kecü süsü rei le. Siro kecükekrie se hiecie isi di, sikecü rei pie thezho puo chü morei vi nhie. Uko kehou nu u tha kekreikecü kemhie, uko zanuo krotho nu rei u tha kekrei phre, chüliekevi kekrei phre. Süla ca hi puo keze kreituo zo shierei süsü u neithor zo. Morei mhacha mhaza puo chüpie khutie cie puo keza tsütuo isi shierei sürei u neithor zo. Mu süsü u zanuo krotho nu huomia morei huomia chüliekevi süsü Ukepenuopfü japie uko tsüshüte. Süla nu kecükekrie se hiecie sidi pie thezho puo chü morei vi nhie kecü süsü rei le. Siro kekrei puo la liro Father's Day, Mother's Day nu gift pie keza hiecie isikecü puorei khakecü süsü rei sishü. Derei sünu Mother's Day nhie thepfuko krothoe u zuonuoko gift chü pevi thor sü, u nei thor zo. Süsie pa di chazou kecükekrie sekecü süsü rei kidepuorei u nei shi. A zemiapfü puo hienie vo di, phichüko lau nu ba di hieko keze di cakrie, kecükekrieko se ba mu a zepfü hu kha a ro khawate mu ha kimhie di uko thepfuko chü pevi thor sate sidi a zepfü ki pu ba mu a zepfü ro a ki khakecü hau no kedipuo le ga isi di a ketso mu a keleu pushütuo shiro mu sü kha morei vi. Teicie puo nu Mother's Day khunhie puo zo, Sunday puo zo, Father's Day khunhie puo zo, mu mha kehoupuorei puo thuo puo rhiu nunu talie liro süsü vi zo. Mother's Day pesiekeshüe, kesüpfüe, puo zuo puo khriekecü süko sü leshü di puo zuo kerükra nu hauha sedeshü. Mia puonuo teisozha pesiekeshüe, miapfü puoe puo zuo siata mu puo thuo uko kikru se shierkecü, Kepenuopfü, puo khriekecü nunu, puo za nunu Father's Day hauha pethoshü. Tradition puo kemhie di ta vor uko rei tsoliete. Mu hauha kha morei vi nhie. A thuo hienie kerüchü ba di, a tsi ki keba puo, sürei thapie puo kie di, he kidepuorei u nei ba shi di, hieko kecükekrieko se ba. Mu sünu kecükekrie tsühoulie lhote. Mu süla, a tsi nu kebapfü ki no tsütuo me, isi di puo ketsoshü ru puo. Hamho, hamho, n thuo tsüliecie, sidi puo mha tsü puo nei se ba. no tsüliecie, siro, o sikecü la khapie puo tsüshü. A zeko rei sidi, süsie kenguliete, ker puo nu puo bu se votuo shi, sidi hieko kerüchü thacü nu, puo gift-u, fathersko kha, mia puonuoko khakeshü, puo khu se par di, sünu shüliete, sidi, puo nei se keba süsü ngushü, sidi, puo nei se di süsü se puo kinu vota zhükecü süsü ngushü di. Aya, nko kehou nu, huomia gift ngukese keba, se morei vikecü huorei ngu balie vi zo, derei süko rei pie mia tsalie vi zo. Derei nko kehou nu rei, uko kehou nu rei, Mother's Day nhie gift-u puo ngulie di, sü se u nei se di u kinu voketa sikecü themia rei ba zo le, Father's Day nhie rei sikecü ba zo le, süla a kele ho, a kele zo ho, mu süla a kele zetacie sikecü rei mo, derei uko hauha rei kha zo mo nhie kecü süsü se di kezashüya. Reverend Keneilevi bakecü ki puo zanuo krotho sedekelie kerie kiko, puoe nu chüchü zo puo chüya nie. Puo nu chüchü di, hei, zanuo krothoko order of service kemhie wa hiecie, sü medzi hiecie, sidi kepekro di nu, Kepenuopfü die kepulie, sharing chülie, u testimony rei kezalie, sidi mhacha rei tsüliecie, isi di puya, mhacha tsüliecie, puo kevi ba thor ho, mhacha tsükecü nu, kerüchükecü nu, kecükekreiko tsü u neilieya, süsie kerüchükecüko nu, u nei sakuolieya ho, süla kecükekreiko rei se saliecie, isi di puoe süsü pu siya, süla süsü rei se kezashü. Nko kehou nu rei, zanuo krotho nu rei, morokesuoue, Niepuue nko khroshü ba zo. Mu hau nu uko mhapuo leshü morosuokecüu liro, kehou kerieko donu, Satan-e mhachü lerkecü, sikecü puorei ngu sashü, mhachü lerkecü puorei ngu sashü, mu sü liro, thuthe 5 nu phrüshü liro, sünu Anania mu Safira nie, uko kepele kro u nei se di, keze kepekro di nu kepechü kepekro di, Ukepenuopfü zhapu chü di uko nei keba, themia peleliekeba, Khrista ki vorliekeba, uko nei keba hau nu ha, unie nu kemichieko se ler uko donu shüshükecü, uko nu va pechü teikeshükecü, kemichie, kesia ze kesekecü, sikecü süsü ngulie. Satan-e puo ro thor ba zo, uko Pitor leshü kerieu nu mehokelie, Satan-e losha mhie di ro rüpfü di, tetsülie kevimia tetsülietuo, isi di, pfhükho mu kie, hikho mu kie tuoyakecü, uko süsü rei siya, phrüya, zhapu rei rünyüya. Satan-e kepelemiako krotho bie pesuoshüketuo, puo rhie chü bayakecü, uko süsü rei le pesü sashütuo khe, mu sidi, Satan bu ler di u kehou nu mhachü moketuo, u zanuo krothou nu mhachü moketuo, keze nu puo chükecü, Ukepenuopfü die rünyükecü, puo nuo puo chü pevikecü hau nu, uko sünu rei u khasashütuo khe kecü süsü se di kezashüya. Cha seu liro kecha chükecü. Mhakechüko thuthe 2, khuso 42 bi tsatie mehoshü liro, kecha nu uko khashü silie si, uko kecha nu uko khashü silie, thuthe 4 khuso 31 nu, uko kecha chüshü tse, uko keba chüu rünyita si. U ngo thorlie ndie, Ukepenuopfü die hako ha phrü di le menuoshükecü sie, u ngo thor zo, uko kecha chükeshüu nu, mhanu uko keze di, nu puo chü di, Kepenuopfü die gei tha di, uko kecha chüshü di, uko kehou pfü kenieshü liro, kidepuorei u ngota ndie sükemhie. Kepeleko rei, nu puo chü di kecha chükeba nu, Kepenuopfü die gei thakecü nu, uko nu puo chü di kecha chükecü nu, uko khasashükecü hauha ngulie. Mhakechüko 1:14 nu, uko apostleko, mu Jisu nuozho Maria mu puo siezeko, uko mia 120 vo di, ki bu lha peso geinu pfhe keba ki, cha keba ki, u ngo mhatho chüketa, u ngo mhatho chüketa, uko süsü kepu la morei si phre be. Kecha kekuo nu bakelie, Kepenuopfü mha u ngokecü chüshüyakecü, uko süsü rei kepele kerieko geinu tha pevi se pie uko kieshü. Mu uko bu nu rei Khristamiako kepelemia chülieketako bu nu rei sükemhie di lhoushü morosuokecü süsü Ukepenuopfü uko geinu merüyawe. Thie, kecha puo kekuo bakecü uko süsü si phre ba zo. Derei mhayo puo le sashü kenyüu liro, uko mia puo puo kecü kecha kekuou nu balieya mo ga, kecha nu u tei khashüya mo ga, süsü rei, uko süsü rei le kesashütuo khe. U kehou nu rei kecha tei kro puo baya, kecha tei kro puo se di kecha chüya, khise dawn prayer, Monday du kecha chüya, a mhakipuorei kerlie mo, kecha kehou hau nu, mia kicu rei vorlie si a si mo, derei a le di, aya kecha tei hau nu, a rei a kinu zo shierei kecha tei hau nu ba di kecha chülie morosuo le, isi di le baya, chü tso rei le motaya, derei kecha tei baya, mu Ukepenuopfüe uko kecha rünyü di, u kehou rei khruohikeba, japie uko tsükeba, uko liethomiako rei tsükeba, uko mission field nu ketuoko rei tsükeba, süsü rei pelewe. Sie Wednesday nhie kecha tei baya, kecha tei hau nu, keba se di puotei ki Wednesday nhie kecha tei baya. Mu kecha kehou nu vorkecü ki a le di, a kele rei kekrüte mo kishi, morei a die rei retatuo mo kishi, derei nieko thuo le kemezhüliecie. Kecha chükecü ki kecha hau liro, kecha kehou liro, thepfuko la mote me ha, kecü puo a nu baya, thepfuko la mote me, kecha chükecü thepfuko sa morei vite me, morei thepfuko kecha chü morei vite me, isi di le baya, mu süsü a kekrü balie vi. Kekreilamonyü, nieko thuo nieko individual kelhou nu, nieko rei kecha chü phreyakecü mia mecie zo, si phre bayakecü mia phre zo. Derei keze vor di kehouki nu, nu puo chü di nu, Ukepenuopfü ki u nunyüko pupie chakelie, huoniehuo la chakelie, kehou la chakelie, liethomia la chakelie, uko Sunday nhie, seyie kekreikecü la chalieya, tsiedo Muslimmia la rei chalie. Uko hako rei leshütuo khe, nu puo chü di chakeshü ki puo kekuo bakecü süsü Ketholeshü nu tha pevi se pie uko kieshüwate. Süla uko kecha kehou hako rei rükra di, vor di keze nu puo chü di chakeshüu nu, mu kecha kekuo nu ba shü liro, Kepenuopfü nko kehou se di, puo lie kezha chü sashüliekevi süsü rei lewe, mu süsü rei, kele süsü rei se di kezashüyawe. Thepfuko pushüte süla nieko mhale kekrüwa hiecie, derei keze kro puo chü di kecha chükecü hauha puo kekuo bawe kecü süsü, uko süsü rei leshütuo khe. Kecha chükecü hau nu, merei thorta liro, kecha kechü la puotei puorei ngulie lho, isi di Sadhu Sundar Singh we puo leshü puo nu sidi thupie keba ngulie. Kecha chükecü merei thorta liro, kecha kechü la puotei puorei ngulie lho, isi. Mu hanu, uko leshükenyüu liro, tsiedo uko Muslimmia la chaketuo süsü rei mhapuorei si mo. Kepethapfü kecha chükeshüu nu rei, sü rei mhapuorei si mo. Derei a rei thupie keba süsü liro, Muslimmia thie vor u ra chüpfü bate, thelhi chükecü, süsü thelhi chükecü nu uko vithor bate. Mu hanu Nagamiako u lire thor zü la khrüya mo sikecü rei puya, u sirei ba zo mecie zo. Muslim hako liro uko lhitho sü vithorte. Derei hako nu mha kropuo uko leshü morosuokecü puo liro, uko kecü kekrei mu nko kecü kekrei kekrei. Uko ki, uko keba kezhüko rei kekrei, uko sü kibenuoyo puo nu rei ba di, mia se die vo di keze di room puo nu rei ba di keze thelhi chü bakecü sikecü baya. Uko hakemhie di thelhi chü pevi se baya. Derei uko kecha teiu vor tse metha uko dukako shutter down rei chüwaya. Morei sü si mo zo shierei kecha teiu uko mhakipuorei va jowaya mo. Uko kecha teiu sü kecha teiu te, uko sünu sü huomia uko rüsuoki nu vo di kecha chüya. Uko thuo uko dukan nu rei kecha chüya. Uko a la ki kecha chüyakecü süsü ngulie. Pelekemomia, Khrista siliekemo, rheiketuo Kepenuopfü sikemo, Jisue chau kethou mu kerheirou zo, puo geinu kemo sie mia puorei puo ki volie lho isi. Mu hau sikemomia thuo zorei mia kidepuorei mia kecha teiu se petsü shi. Thie, tsiedo uko Muslimko la chalie. Uko chakecü hau nu kidepuo uko nunu di chashü shi, süyo ha rei le sashütuo khe. Uko cieki, uko thenyi kezha chükeba süsü ngushüte. Uko kidepuo uko kelhou khashü di, va puo morei va puo vo morosuo shie, uko Hajj thenyi hau nu, isi di puya. Mu hakoha meho keba ki kidepuorei mia rheiketuo kelaliekelho puo, rüsuokecüu nu rei u khashüya shi, thie uko rei, uko khasapie, Ukepenuopfü tsüsa di, kecha nu rei, kekhoya sa die, a lakipuo kecha kehou nu pastor rei ngumezhiekecü, lakipuo a nu rei vorya, thepfumia puo rübei vortuo lakipuo, lakipuo nko staffko vorlie ro mia se mia die, kipuo kekratho, mia se mia die kipuo vor di kecha kehou nu kehoulieya. Sidi, aya vor di, thepfumiako vor pastor rei chü kethepfulie, mu kechau nu rei kepekro di, keze nu puo chü di chashü ro kidepuorei vituo shikecü, süsü rei le ba hieko, nieko le kekra hiecie, derei a nu mhapuo bakecü la a süsü se di nieko ze kezashüya, mu Niepuu bu nu japie uko tsüshücie. Jakob 5:16 bi tsatie mehoshükecü, kemiathomia kechae nu kuo phi mu chükhrielieya shie. Uko kecha, uko chakeshüko chükhrielie nyü liro, uko keze nu puo chü di chasashütuo khe. Kemiathomia kechae kuo phi shie, mu chükhrielieya shie. Pitor kerieu 4:7 nu pushükecü, mha pete thelataketuo penuo bate si. Mha pete thelataketuo penuo bate, süla n melou tsüphri mu no mhale menuo di chaliecie si. U bu u melou tsüphri di cha balie morosuokecü, Pitor kerieu 4:7 nu haidi pushü, mu u bu mhale menuo di cha balie nukecü, Ukepenuopfü dieue hauha uko tarhoshüwe. Tsaliko 55:17 nu pushükecü, khise rei, theva tie shierei, khinhie luo shierei, a n ki rükhro ba zotuo isi, Tsaliko thukeshüue haidi pukeshü süsü ngulie. Theva tie shierei, khise shierei, khinhie luo shierei, kecha chü ba zotuo. Kechae puo chü züle. Uko kehoura puo tuo zo shierei kecha chülie vile. Kehouki puo tuo zo shierei kecha chülie vile. Cha tuotuo shierei, ba shierei, kehoura puo tuo zo shierei, theva tie shierei, khise shierei, khinhie zo shierei chalie vi we. Niepuu bu uko khruohishü di, kecha nu rei uko, nie khashüyakezhamia phre zotuo, derei uko khalasashü kuolietuo khe kecü süsü se di kezashüya. Ca se hanu nu puo kechü mu kepecü kepekrokecü nu, kethodie kephrü mu kerünyü nu, kecha süsü, kecha nu ba morosuokecü ca se hako se di kezashüwe, Niepuu bu uko mia puo kecü khruohishü, u rei u chie tha zo mu Niepuu bu uko khruohishü mu japie nko peteko tsüshükelieu chülie thenyü nieko pezie we. Niepuu die rünyükelie nu siro, zanuo krothoko vor di puo part se meno se keshüko la Niepuu pezie we. Jisu kepeleko keze kro puo ta zo, u nou le rei kemhie cü la u nei sie tuoya. U keze tsali khu 188. Keze di, kelidome ngulieta ro pete se thaliete. Kekreimiako, uko thela nu keze mechü kecha chülie nyü ba. Kepenuopfü puotei tuo geinu uko se morosuokeba, rünyü morosuokeba die kropuo se uko rüchüshüte. Die kepupfü puo kecha chü ba, u kehou la mhale mu Kepenuopfü puo rüchükeba medzi di ca kemeyie se hakoha se kezashüte. Kepenuopfü die phrü, Kepenuopfü die mengukelie, Kepenuopfü die pfhükelie, Kepenuopfü die si pesüsakelie, hauha bu u donu bakelie se kezashü. Nu puo chü di keze kekrothokecü, mu nu puo kecü süha liro Khrista geinu nu puo chü di keze kekrothokecü hau rei se kezashüte. Kecha nu sükuokeshü, u khakuokeshü, mu thenu ketho se di uko kecha nu rei kepekro pevi sakeshü nunu haikecü se kezashüte mu uko ca hako halie di thela nu uthuo u la rei, uthuo u kikru la rei, uthuo u zanuo krotho la rei, mu uthuo u kehou la, uko kehou la keze ca hako halie di hieko bu kezakelie hakoha, rünyükelie hakoha nu hieko bu hie khasashücie mu hie kehou bu nu n die nu kepekrokecü nu mu kecha nu sükuokelie kehoupuo chücie kecü se di mechü kecha chülie di puo thela chülietuo we. Pete keze kenu rhei di mechü kecha chülietuo we. Haleluya, kekhrie n tsükepfü kemesa Niepuu Jihova, n pezie we, no puotei kevi puo ma kere puo khapie hieko tsüshü di hieko bu thie keze di kerüsuo kehou tei hau nu hieko bu hie nu khrüpie n tsülie, tsaliko nu keze n rüsuolie, zhapu keviko rei rünyülie, keze kecha rei chülie, mu n kituopfü zhapu geinu zo shierei hieko bu hie pfhü kesa lakelie la n pezie we. Niepuu no puo geinu, puo zhapu geinu, hieko mialiu rei, hieko krothoko rei, mu hie kehou rüchükeba pele tuo zo, mu no puo geinu mecü di hieko nu pushüte, hieko rüchüshüte n pezie we. Kekhrie Niepuu, hie kehou bu, hie kikru bu, hie krothoko bu n die nu hie khasakeshü themia chü phrecie. Kikru zo shierei, mialiu zo shierei, krothoko zo shierei, mu kehou zo shierei, n die mengu sakelie, n die phrü sakelie, n die si pesü sanyükecü kemengu süha khapie hie tsücie, mu n die bu hie chathakelie themia chücie. Niepuu, hieko bu Khrista geinu keze nu puo chü di, krodi keze kepekro keba donu zo shierei, Khrista geinu keze nu puo chü di, kele puo chü di, themia kerei ba ba zo shierei Niepuu hieko bu keze di, kekhrie kengumezhie di, Niepuu huoniehuo kejo vapie huoniehuo tsü di, rünuopie huoniehuo tsü di kekhrie geinu hieko bu keze kekhrie kekrotho kehoupuo chücie, mu no Ruopfü geinu hieko khroshücie. Kecha nu rei hieko sikelie mhie di, hieko bu hie khasashükelie themia chü phrecie. Hieko gei kecha kemengu rei tsataya, kecha chü si mokecü, kecha chü nyü mokecü sikecü tei nyiya. Derei tsiedo no n die nu hie rüchüshüte rei hie bu kecha rei chü sakokelie, kecha mengu rei sakokelie themia chü phrecie. Kekhrie Niepuu, hieko tsiedo keze di n zhapu die rünyükelie hako hanu hieko rei hieko khakesa la pie n tsüya we. N die phrükecü nu, n die sikecü nu, n die mengukecü nu, nu puo chü di keze kekrothokecü nu, mu kecha nu hie bu hie khasashükelie themia chü phrecie di hieko rünyükelie mhie di, kelhou nu rei hakoha se di die ze chüshülieketuo la hie n ki kekhro theja chaya we. Jihova bu japie nie tsülie mu nie ze baliecie. Jihova bu puo zie pie nie va pezielie, mu nie khrie nie ngumezhiekelieu chücie. Jihova bu puo kenei zie pie nie meholie, mu nune pie nie tsükelieu chücie. Jisu za nu chaya we. Amen. Balie di kepesikezhü tei kejü puo selietuo. Tsiedo pelekeshü mhie di, AG Lierie, Lierie Chazou, Nuomianuo Cecil zanuo krothoko, themia kepekro pevi se di nieko zhapu teiko sekeshü la nieko pezie mu die kepu vü rei kepethapfü Khriesituo zo shierei, puo kelhou la puo zhapuko la Kepenuopfü pezie we. Uko vorkezhü Saturday, June zha 6 nhie kecha zha süha balatuo mu thekhrümetsi Saturday kerieu khise ba thetha nunu kinhie baro ketso kecha tei süha ba siya, kecha kemevo tei. Sümu hanhie Vilosa Doctor Kezeneilie Viru mu zhapu uko mia dieko Anie Viru mu Japu Ngulie Chase, uko mia dieko kecha krüta chüshütuo mu kecha tashütuo. Süla kehoupuorei puotei hau rei le ba di, keze di vor kecha zha hanhie rei kekrotho phre lashücie mu keze kenou rhei di kecha teiko rei seshücie kecü se peteki chashüya. Sunday, vorkezhü Sunday liro Communion Sunday late. Mu süu ze di uko Niepuu kekra ca rei tsütuo, süsie NBCC Environment Sunday medzi di uko kecha nunuko rei kepekrokecü sikecü rei chü votuo süla puotei hakoha la rei cha ba mu nie hakoha le ba di vor kekrotho shücie. Tsiedo zanuo krotho Sunday medzi di kehou tsilie liro pa kehou kitieki nu uko ca he batuo. Mu ca he liro kenuozou mu pezielie tsie zanuo krothokoe keseshüte mu merishüte süla uko pezie kehoupuorei thenu seta mo di kehou sie rei la pa di kicie kinu ca dzüle hiemoko rei seshü di keze kepekro lashücie. Pete pezie ho mu Kepenuopfü bu japie pete tsücie.